Berita manah ngagai bala nembiak Sarawak ti belajar di Institusyen Pelajar Tinggi IPT selampur Malaysia ke alai peminta bantu belanja khas RM1,200 ngagai bala nembiak deka dibuka belabuh 1 Mei tu. Sapit Menteri Pelajar Inovasyen Enggau Pemansang Penau Sarawak Datuk Dr. Annuar Rapaee madah peminta semina deka dibuka pengelama sebulan lalu hari bulan habis kena 1 Jun. Ku iya timpuh peminta ti kedua mega deka dibuka bulan September tu. The thing that we want to announce today is the application date, because now student dah tanya apa bila dia boleh apply, bila dia boleh apply. Register, register. Register. So it's open for registration on the 1st May. Eh? Yeah. 1st May until end of the month. One month kan? One month. Okay, what happen if you don't register during that period? Okay, there is another window to apply. That is September. Why we have two window? Because there are students who will register or enroll in September later on. So that's why we have two window. Okay. Yang pada bunyinya ba aum pemberita khas serimbai bantunya di Wisma Adenan Yayasan Sarawak kena hari 6. Ngenang pasal pentebak bantu belanja khas sungkup nembiak Sarawak, peminta mesti peranak Sarawak lalu habis nadai siku area apa indai tau ke penyaga sidak nyak rakyat Sarawak. Sidak megak nembiak ti benung nampung pelajar bak renggat diploma atau ke degree di Institusyen Pelajar Tinggi Perintah IPTA atau ke Pribit IPTS ti diaku Opis Menteri Pelajar Tinggi Malaysia enggau belajar penuh enggau udah dikenukuk lalu disukung IPT sidak nitiah semua pentebaknya. Datuk Dr. Annuar Madah RM600 dekat diagih tiap semester ke dalam akaun SP Global sidak sepanjang tempoh belajar. It must be active. For those who are registered in 2025, are eligible to receive the assistance throughout their studies. In other words, this one also, if dia makin course offer lah, katakan you are 4 years to study, you'll be given 4 years lah. Yeah. More you tinggal one semester, one semester lah. Ah, eh, more you think, ah, yeah. If you just left one semester more to go, you get one semester lah. Sanggup. Ah. Tajak pihak nembiak ti ngelanjar tempoh belajar nadai nerima bantunya agi berindik ari pengawak merik bantu niti tempoh belajar ti ditetapkan niti kos sidak. Genang pasal nembiak ti belajar di Semenanjung Malaysia ngau Sabah SP Global diatu disambung ngena duit now QR ke alai bala nembiak ulih ngena bantunya bak dini-dini kedai ti bisi scan duit now QR. Pengawak ngelancar bantu belanja khas RM1,200 dekat di Penyadi Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg kena 28 Jun tu ila sama enggau hari bulannya duang terus bantu ngagai akaun SP Global Nembiak ti mujur minta bantu tu. Nya alai nembiak ti dekat minta tahu mendak bak website https.myyS.yayasansarawak.org.my yang kau menguliah ke penerang ti sili lagi.